Taktabt n umusnaw. Učči akked tissit. Ad yili yiwen yeɛteb, yessexdam leɛqel-is, tamusni-s akked ẓẓwara-s, lameɛna ad d-yeǧǧ kullec i win ur neɛtib ara fell-as, ayagi daɣen d abbu, d lbaṭel ameqqran. D acu ara iɣellet wemdan si leɛtab i yettɛettib akked umermed i yettmermid di ddunit-agi? Ussan-is merra d anezgum, leɛtab-is d aɣilif, ula deg yiḍ ur istehennay ara, ayagi daɣen d abbu. Ulac d acu i yelhan i umdan am učči akked tissit akked westumen s lɣella n leɛtab-is, lameɛna walaɣ belli ayagi daɣen sɣur Yillu i d-yettak. Anwa i izemren ad yečč ad istumen ma mačči d nekk? I umdan yelhan ɣur-s, yettak-d leɛqel, lefhama akked lferḥ. I umednub yettak-d ad ilhu d wejmaɛ d wexzan, i wakken ad t-yefk i umdan yelhan zdat Yillu, ayagi daɣen d abbu, am win yettabaɛen aḍu.